Yani biki biri kuhoma. Nta nisoni. Tetse iki wogahura namaye. Wose wahuye nayo. Yabyisho sibyo ko byakanutse. Ubu suvuye he? Ngo? Ngira hano uvuye. Mvuye hose si harakureba. Hatandeba. Wabuze iki? Wiriwe he? Hakubagura ukungenga ndi imfizi ngufi. Wahaye ikiziriko kigufi cyangwa. Akuzi ko nta nisoni ugira. Hoya banza ubwira. Bari abagore mwirirwanye nabahe. Abahe bagore? Abagore mwirirwanye nabahe. Abahe bagore si wababonye he? Wababonye? Nababonye he? Wadufatiye he? Gahuyu kabe. Ngo nguki? Nakwiyamye. Ngaki hoya ongera umbwiye ngo agaki. Munsi gumwe wo nzakubyagiza. Ngo uzagira ute? Umba rero ahubwo nkubwire. Abayobozi akazajya umuyobozi ukubanya ngo mbese twaravuguruye. Uruvuga ngwigo. Ariko ntugatume hagira umuntu ugera mu rugo. Tibyo? Unasikiye wewe. Mafaranga ntabwo. Kubera iki se batazahagera? Ntabwo bigeze. Amafaranga subundi wari ujya kuzana ari he? Da. Rusawa? Yawe. How's God? Yeah. Uhisuza. Umukozi. Okay, yes. That is my worker. Is my worker. Okay. Hi. Nsuze. Abana bari kuza kudupimira ibibanza. What smell? Ibibanza kaza gusoma. Okay, aho ni service y'igihugu cyabo. Yego. Bebe umugore he munzu? No. She has huyu. Big huyu. Yes, in ndani. But I love you because you are good, have a good smell in hagati of matako. Welcome. In our house. Yeah. That is my home. Is Zahabu? Sure. Yeah. Okay. I mean, yeah? No. Here. Come and show you. You have a kwidagadura for all byumba. Rero. Bas. Uyu muntu ugushaka ahantu ho kuba aturutse mu bihugu byo hanze. Uko basuka mwo. Bisaba ngo inzu yahisemo abayirimo bagomba kuba bavuyemo. Ubwo rero sinzi ibyiza ahubwo sohora ibintu byawe. Sohora. Ngirene. Sohora ibintu byawe. Hano mbanze murebe. Nagaruka hano mbanze murebe. Nese uramureba utazi no kumuvugisha uramureba mibiki. Ntumubwire ikinyarwanda ntabwo azi byari. Je ndigende. Yewe. Kwaza sohoka maho ngaho. Ariko nkubwira. Nese kandi ntumvishije. Gahunda ihari ni ukwigendera. Jere ubwo ndigende ahubwo ibyiza bugenda gusangayo. Unsanga hehe? Kwa nyoko. Ngo kwande? Ngo kwande? Nuraguma hano biragenda gute? Usa nuriye. Irebe, umurebe. Nundi wese nageza nkamubwira intu umva wewe yumve nuri yakumva itandukaniro. Nkubwiza n'ibintu by'ukuri. Mbwiza ukuri. Nzanyundi kandi ntimusa ntimukwiranye ntimuresha. Nimbura umuzungu usigara mwiye. Ukuntu nanze kubyemera. Mon bébé, chérie.